Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semeton sami, punapi gatra rahina mangkin? Dumogi sami kenak-kenak tur rahajeng. Naler setata kanaungin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ida Sang Maha Tunggil. Amin ya Rabbal Alamin. Ring galah puniki titiang jagi nyarcayang indik wit kelapa miwah palet-paletipun. Minakadi daunipun, wohipun miwah sane siosan. Ngiring kawitin saking witipun utawi punyannyane. Sakewanten, lugrayang titiang ngangge basa Bali kasamen utawi basa Bali kapara atau bahasa Bali biasa. Sane kapertama, kaping besik, wenten punyan nyuh ane suba wayah kaadanin seseh. Pohon kelapa yang sudah tua dinamakan seseh. Nglantur nomor kalih, akah nyuh. Akah nyuh nika bahasa Indonesiane akar kelapa. Akar kelapa, akah nyuh. Kaping tiga, nomor telu, don nyuh ane nguda kaadanin busung. Don nyuh ane nguda kaadanin busung. Daun kelapa yang masih muda dinamakan janur. Janur nika sama dengan busung. Don nyuh ane wayah kaadanin selepan. Daun kelapa yang sudah tua, warnanya hijau tua, dinamakan selepan. Wenten naler papah nyuh. Papah nyuh nika bahasa Indonesiane dahan kelapa. Dahan kelapa. Nglantur don nyuh ane tuh, daunnya kelapa yang sudah kering itu dinamakan kaadanin danyuh, danyuh. Don nyuh ane maulat, daun kelapa yang dianyam, kaadanin klangsah, dinamakan klangsah. Bungan nyuh, ada juga bunganya kelapa. Bungan nyuh, bungan nyuh kaadanin toktokan. Bunganya kelapa dinamakan toktokan. Pucil buah nyuh, pucil buah nyuh kaadanin bungsil, kaadanin bungsil. Buah kelapa yang masih kecil itu dinamakan bungsil. Kemudian bungsil niki yening sampun gedenan malih akidik, kalau sudah lebih besar, dia sudah ada isi di dalamnya, tapi isinya masih muda sekali. Buah nyuh ane nguda kaadanin kuud. Buahnya kelapa yang masih muda dinamakan kuud atau degan. Kemudian buah nyuh ane pongpong semal madan pongpongan. Buahnya kelapa yang dilobangi oleh tupai itu dinamakan pongpongan. Pongpongan. Buah nyuh ane mara mentik kaadanin pujer. Buahnya kelapa yang baru tumbuh tunas itu dinamakan pujer atau tunas kelapa. Inggih, wantah asapunika parindikan wit kelapa, dumugi wenten pikenohipun. Demikian keterangan atau penjelasan tentang pohon kelapa dan bagian-bagiannya. Semoga bermanfaat. Salam sukses, penuh keberkahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.